Ha'u atu halo komentáriu de'it ba iha rezolusaun númeru 33, no mós rezolusaun ida ba iha númeru 37. Depois de haree tiha aprovasaun adezaun ba Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho akordu ba matéria aduaneira nian. Ami-nia komisaun, kuandu bá halo fiskalizasaun iha Portu Tibar, ami haree iha difikuldade ne'ebé maka ita sei hasoru kuandu tama iha ASEAN. Tanba ida mós, lei IVA ne'ebé maka Parlamentu seidauk aprova, mezmu ke ne'e matéria Parlamentu nian. I ami mós bá haree difikuldades barak maka ita-nia timoroan sira ne'ebé mak servisu iha alfándega iha ne'ebá. Katak ita hotu hatene katak ita-nia Portu Tibar ne'e mezmu ke ninia sistema sofistikadu ona, prontu, buat hotu sistematizadu, maibé kontrolu ne'e sei husi kompañia. Tanba ita hatene katak ita-nia investimentu iha Tibar ne'e, ita ho kompañia ke mais de 40 anos, buat hotu kontrolu ne'e iha kompañia mak kontrolu. I alfándega rasik labele deteta kuandu ita-nia kontentór sira tama, la hatene saida mak iha ne'e laran, i kuandu kontentór sira ne'e atu sai mós, ita la iha sistema ida alfándega atu deteta sasán sira-ne'e. Tanba kompañia mak sei jere tuir akordu ne'ebé mak ita halo PPPs naquela altura, katak depois de 40 anos mak ita, Portu Tibar ne'e foin bele entrega mai ita. Ne'e difikuldade ida mós, ita atu hasai ita-nia sasán halo importasaun, esportasaun sira-ne'e tanba, no mínimu, ita kuandu tama iha país ASEAN, ita mós tenke halo produsaun barak, liga ho agrikultura, liga ministériu relevante sira para atu mós prodús ita-nia agrikultura sira. Mas difikuldade ida ami haree iha parte alfándega nian mak ida-ne'e. Por ezemplu, ita ko'alia ba terrorizmu, ita ko'alia ba be sasán sira seguransa nian. Sira la iha mekanizmu ou sasán balu ne'ebé mak bele deteta dehan katak buat sira-ne'e mai legál ka ilegál. Tanba sira la iha difikuldade. Depois sira mós baze legál la iha para sira atu bá dehan katak, oh, ema ida-ne'e terrorista ida lori sasán ne'e bandu nian. Sira la iha kompeténsia ida tanba sira bá lei la dehan, Kódigu Penál la dehan katak sira iha kompeténsia atu bá haree sasán sira-ne'e. I ema bele sira-nia vida iha perigu nia laran. Ida-ne'e mak durante ne'e ami haree. Mas komu akordu ne'e, akordu polítika ne'ebé mak ita atu tama ba iha ASEAN, ami husu ba iha governante sira para atu nune'e bele mós haree matéria sira ne'ebé maka liga liuliu ba ita-nia ekonomia no mós sasán sira ne'ebé mak atu jere ita-nia reseitas atu nune'e ita bele. Tanba ita ko'alia kona-ba fundu, ita ko'alia kona-ba ita-nia kontribuisaun. Iha ne'e mós ha'u haree kona-ba, ha'u sita mós rezolusaun ida ne'ebé mak kona-ba iha atu harii fundu ida-ne'e. Ha'u foti ezemplu ida, iha ne'e ohin mós iha rezolusaun seluk ne'e dehan katak ita-nia kontribuisaun ne'e 100 mil até 300 mil. Agora ita la hatene ninia be barómetru ne'e saida mak ita tau 100 até 300 mil ne'e. Ita la hatene nia barómetru ne'e saida. Será que husi ita-nia ekonomia ka, ita-nia populasaun ka, ou ita-nia país ninia be boot ka oinsá, maibé ida-ne'e hakerek de'it dehan katak 100 até 300 mil. Agora, fundu sira-ne'e hotu ha'u bele foti ezemplu ida. Ita, Timor mós ita tama iha país CPLP ne'ebé mak durante ne'e ita envolve diretamente tanba CPLP os membros do país ne'ebé mak kulturalmente, politikamente, istorikamente defende mós ita-nia ukun rasik an ida-ne'e. Mas CPLP rasik, hanesan, ha'u la hatene governu nian, maibé Parlamentu Nasionál ne'ebé mak iha órgaun ida ne'ebé mak iha membru da APCPLP, até agora ita, 25 anos ona ita ukun an, até agora ami seidauk define osan ida atu bá tau iha be APCPLP nian. Entaun ida-ne'e hamosu ona dúvidas ba ami katak depois ami aprova osan, ita tama iha ASEAN, ita define kedas fundu sira-ne'e, maibé durante APCPLP ne'e ita seidauk iha fundu ida para atu halo jestaun ba iha ita-nia polítika esterna sira-ne'e. Ne'e mak ha'u hanoin, ha'u hakarak husu ba señora ministra ho ekipa, ha'u haree ne'e, ministra, vise-ministra das Finansas mós bele esplika mós asuntus ekonómiku ne'e mak iha. Tanba naturalmente kuandu rezolusaun ne'e mai Parlamentu Nasionál, tenke bá mós iha komisaun ida-ne'e mak trata asuntus finansas nian, tanba bele hatene define sasán sira-ne'e, mas ida-ne'e komu komisaun B mak halo hotu, be ha'u la hatene oinsá mak ida-ne'e, be ha'u hakarak husu esplikasaun ida-ne'e liuliu ba iha governante sira. Muito obrigada, señora Prezidente.